Este pescador sale a pescar todos los días acompañado de sus 4 gatos. Pero el viaje nunca es tranquilo, sobre todo por el gato naranja, que a cada rato se lanza al río para presumir que sabe nadar, obligando al pescador a dar la vuelta una y otra vez para rescatarlo, y en cuanto llegan a la orilla, vuelve a saltar el primero, como si nunca se cansara de jugar. Hasta que un día una paloma chocó contra el toldo y cayó al agua. El pescador la salvó y el guión dio un giro total, porque la paloma terminó uniéndose al grupo de gatos, y desde entonces comen juntos, juegan juntos y salen juntos al mar, convirtiendo el bote en una auténtica banda de piratas animales. Y lo mejor es que nunca sabes quién será el próximo en subir a bordo.